Hjólbarðar eru eina snerting bílsins við veginn. Það skiptir því máli að þeir séu rétt valdir og í góðu lagi. Miklu máli skiptir að ökumenn noti ávallt hjólbarða sem hæfa aðstæðum. Þannig gengur ekki að aka á slitnum sumardekkjum í hálku eða ófærð. Loftþrýstingur þarf að vera réttur. Þrýstingurinn hefur áhrif á akstuseginleika, þægindi, eldsneytiseyðslu, slit og öryggi og finna má ráðlagðan loftþrýsting á miða sem yfirleitt er inn í hurð bílsins eða í handbók. Lágmarksdýft á minnstri dekkja á fólksbifreiðum eru 1,6 mm. Slitnir hjólbarðar missa grip og hemlunar eiginleika. Ef vegurinn blautur, getur ökumaður mist stjórn á bílnum þar sem hann bóstala flýtur ef ekki of hratt á lélegum dekkjum. Slit þarf að vera jafnt, annað getur verið ábendingum bilun í stýris eða hjólabúnaði eða rangan loftþrýsting. Misslitnir hjólbarðar eru misþungir og það getur haft áhrif á stýrið. Það getur farið að titra eða högg heyrast á vissum hraða í akstri. Best að allir hjólbarðar undir bílnum séu af sömu gerð. Hjólbarðar einn mikilvægasti hluti bílsins og því borga sig að koma við á næsta hjólbarðaverkstæði og láta meta ástand þeirra.